Dito'y ebanghelyo tayo. Dito'y ebanghelyo tayo, nasigasig-kayon tayo in simple way. Mission. Anya ti mission. Sino ti agmission? Anya ti mensahe na ti mission. Dagiti nakaikomisyonan, dagito'y apostoles, dagito'y adalan. Nya? Ninayaban na sa nga pulukit dua, kunana ing kayo. Tiyo mo nang aramidin nyo, kunana. Paksyatin nyo ti demonyaw. Mapay kita undak. Mapay demonyo la pa nagkit-kita yo kanya mutan. Diyos ko pakawana. Nagado kayo may saak. Umuna ko na commission kanyada mangpaksyat ti demonyo. Tahanggamin nga mabalin nga adda pamati no adda abaken ti demonyo. Malagip yun ni Apo Jesus idi lumabas di anti rukib amoy ti rukib. Ayun na rukib. Dakdakkel cave laeng. Kaya napaan di mat adda lalaki nga naluganan ti demonyo di jay. Jesus! Kunana. Amamu ka! Kunana. Anya ti kunana ni Apo Jesus. Hoy, pumanaw kanta. Napapanawon na kunana. Pangipanam nga rod kanya may ampan na ijayan ti bababoy. Malagip yo? Ang kaysa magbasbasa. Malagip yo di yan na panjibaboy. Edi kuhan na jibaboy. Timapwak na ijay. River. Natay da jayan. Iso nga dagiti daduma. Handag sidsida ti baboy, nga agsidsidada mo ti longganisa. Iso mo la iso. Wan, nagsisida karni baboy nga magsidsidada ti longganisa. Kasi da jay, kanyada idi, ado ti malugluganan ti demonyo. Siyempre, ampay lang, ni Apo Isus kadamdamo na ti agmisyon. Awan sa mo malugluganan ti demonyo to yan. Adan naluganan ti demonyo ti Salcedon, awan pay. Adda ko mata kitaan tayaw. Ay hangko nga gift ti agpaksyat ti adda dagiti exorcist nga talaga gift kanyada. Adda akin ministry nga pa di tayo isuda ti agpaksyat ti di akin trabaho dayjay. Ngem kasi na po Dios ka awan sa mo ti malugluganan. Nga minuno kitaan tayo ka awam mo ti demonyo agsara atidog ti dila na haan. Kunana. Ngam dagiti maaddat toy hamang atidog ti dila na nagpisi laeng ti dilan. Diyos ko delikado no nagpisi dilam no kunada. Ngadda ipos na ngam amuyo kakabsat. Aglablaban ngamin daytoy. Ni Apo Jesus imbaon na dagiti adalan. Anya ti kunana hangkay agitugtugot. Kanin nyo balon nyo. Wenno kwarta ka dagiti bulsayo. May salaeng nga sandal. May salaeng nga kagay sa rukod. Ing kayo paksyatin nyo dagiti demonyo. Dagiti misyon da. Kinukit kitaan tayo tilubong tayo awam mat ati demonyong agpagnapagna-ditan. Ngam awam mat ni Apo Jesusen. Natayon, nagungaran, imulin. Ngam addadang aggargaraw dagiti duwa nga partido. Dagiti anya admin ken kontrapartido han. Ni Apo Jesus anya ti kaya na ti tao na agragsak agginawa ngem ti demonyo irimremedyo na agawom ti kinaragsak na agawom ti ginawa na iso nga ti biag tayo awam man ti makita tayo nga demonyo ngem adda dagiti ipapapilit ti demonyo nga imulmula kada tayo nga no dadduma no haantay madmadlaw isuda ti mangtengtengel kanya tayo. Adu dagiti imulmula ti demonyo ipapilit na kanya tayo tapno agawon na ti ragsak tayo. Sa Apo Diyos ti kaya na ginawa kayo, agbiag kayo anawaya, agbiag kayo anaragsak, kunana mo di sa bali nga partido, may kato, naragragsak dito kunana. Anya dagijay. Anya kadagiti 7 capital sins, anya ti kangrunaan kanya paggapon na amin, pride. Tangsit. Nakakita kayo tinatangsit nga tao nga naragsak ti rupanan? Hello. Nakakita kay tinatangsit nga tao nga naranyag ti rupan nga umisaw. Haang nga agbagay. Amoy tinatangsit nga tao. Amoy ti panunot na napangkam nag-retreat ijay Tagaytay. Naipalagip manan DJ topic mi napalagip manan no anya ti mission. Sinno ti agmission.
Kanya tinaibagamanan di jay, never nga bagim ti misyon. Ikas la ko masyak, nayalisak imayak ti Salcedo, never nga, apanak, tao mo nagtipamati, dagiti tattao di jay, umayda. No, isuna. Tanuwans nga in-claim mo nga sikan, mangrugin ti kinatangsit mo. Mangrugin ti kinatangsit mo. Iso nga ti kinatangsit, no once nga na binagi mon ti misyonen, binagi mon ti sikan in merit mo ti bagbagi mon, mangrugin ti kinatangsit mo, haang kapulos na ragsak, nakita yu di Facebook, da yu nag-gridwar, nga kunana, kinongratulate da, sana all, congratulations, sana all, pagdating ng panahon, ay, napakabuti ng Diyos, ng Diyos, kunana, kung magbigay tudo-tudo, kunana, kunana mo di dyan nag-grade war, ba't nating minemerit palagi sa Panginoon? Tayo naman ang nagpakahirap. Tayo naman ang nagtrabaho. Mangrugin ti tangsit da jay. Di same ti biyak tayo. Ti kayat ti demonyo agawin na ti ragsak mo. Uray at daang ka, no ibaga ti demonyo nga hang ka mapmapnag, tangsit nga di pusom ta, kaya mo ko umado, dumakkel, lumawa, ngumato, di jay kukwam, hang ka mapmapnag awan raragsakam. Hang ka pulos nga agbalin nga naragsak, di jay ti kinatangsit. Kuno dadto mahantay matmadlaw, isugayam ti mang dimdemonyo, ti biyag tayo. Isugayam ti mang pagpagbalin kanya tayo, nga haan nga naragsak. Kakuna na nga rod, mapangkayo ko na ni Apo Jesus, anya ti itugot yo, awan. Nagpintas di kunana di jay maysa niya, the poorest people in this world, kunana, haan nga daytay beggar, haan nga dagitay awanan, ti kapapanglawan kunana, ay madi, literal launa di kapapanglawan, ti kanunumwan a tao dito'y lubong kunana, haan nga daytay awanan, haan nga tay agpalpalama, haan nga daytay makurkurangan, ti kapapanglawan, no awan ni Apo Jesus king ka, sika ti kapapanglawan. It is good if you have penny in your pocket, kunana mo di maysa. But it is better if you have Jesus in your heart, kunana mo, na may mayat na ni Apo Jesus ti puso. Wan nga agpaiso, apa yang akas niya ti bagbagana. Uray kat no, ang kitain nyo. Uray kat no, sanikwa, amin nga sanikwa. Uray kat nagmayat, adda position mo, adda trabaho nga stable. Adda mo anak mo nga makapauit. Awang problema day ta. Ngam na idyo unag ti pamilya, kaawan ni Apo Jesus. Marigrigatang ka. Ijay trabahom, kung ipalubos mo nga abaken da ni Apo Jesus, amuyo ti lubong nga rod ka, no mo maalwadan, mangiruruman, ngam na maalwadan, no ammom ti makilangan ti lubong bendisyon, ngam na mo maalwadan, mangiruruman. Kadagiti tattao da. Kuno ijay trabaho, maabak ni Apo Jesus, kaya mo, tatangal daw. Anya pinanunot yo tayo nakariing kayo. Ibagam iti bagim, kayat ko ti agbalin anaragsak. Kayat ko ti agaramid ti naimbag. Uray da ti promise mo tatangaal daw, nung nakakita ka, tinadimdimonyo pa igam ni Satanas. Nang rona no ti nakautang king ka, agtok-tok-tok manan, kumong kumusta, Diyos ko mauram kan. Kanaabak ka, awan ti gift of the understanding. Ngam no adda ni Apo Jesus iti biyag tayo, kabailan tayo nga labanan dagitoy. No taduma, no maabak dayay parparigaten tayo lati bagbagi tayo. Dos-dosaan tayo lati bagbagi tayo. Anya ti kayat tayo, haan nga mapmapnag. Tangsit day ta. Hindi da mo may maikadwa nga bigat dita. Kumbentaw. Dagitay imay bimisita. May kayon ta mamigat tayo. Uwan. Himay damat. Hindi dan sa apay makapangan apaya, dahil dilis nga babasit nga daing ti si dami sa gagay sakam sa laeng. Marunggay kinlaya. Allah, kung kunak. Allah, ta si dada, kung kunak. Uri ka no si dam amin nga sida, no awan ni Apo Jesus dita. Uri ka sa ni kwam amin nga sa ni kwa, ti paggapuan ti misyon tayo, isugar ni Apo Jesus hangga agitugtugot. Anya laeng ti itugot mo kanya na ni Apo Jesus laeng ti idanon mo. Nahaan nga si ka, instrumento, nakalaeng uri da kami Kasi no ti agmisyon da tayo amin kakabsataan nga, agpanunot ka misyonero ki, idi pay laeng ni Apo Padikin Madre, haan
Sika. Uray day tala ang isem mo ti bigbigat. Agap apostolate kan. Makatultulong kan. Uray day tala ang panakilangan mo no nariinada ti ayat mo, mayaten. Uray di pa nagkakaaroba, adalat ta aririt agkakaaroba, ultimo anit itigripo ka pag-aapaan, di pala nakarigat, bumbumbakan! Pag-aapaan day jay, no awan ni Apo Isos. Ngam no mangabak ni Apo Isos, di pa nagkakaaroba, agkakaawatan. Give of understanding garot. Kasi pa nagkakaaroba, mabalin nga, agbalin nga nasayaat. Adda ni Apo Isos dita, iso ti paggapuan ti ragsak, dagita kaarubam, panunutam. Maririnada nga adda ni Apo Isos king ka. Kung kunak nga rot, uri na dagkamali nga kaaruba, no adda ni Apo Isos, mabalin tayo nga isubli pagkikin na awatan, no nailawan mo mga pinartita manok na mga malasin mo mga sinyal ka pukul titangan na. Ibagam antay na si dami mo tay manok man so katakta so katamot aga hama nga dito sobra pangok mga agkukutel nga agkamata. La mabalin mo nga isubli, mabalin mo nga kamali mabalin nga abaken. Taapaya sino mang dala ngamin kanya tayo kakabsat ti kuna tayo no adda ni Apo Jesus ditoy. Awan kurang mon. Uray adda mangirororomon. Diya mo adda tao nga mangiroromon. Uray ti panagrianam ka adda mangiroromon king ka kompleto kalatta. Ngam no dadduma, no nakapsot ni Apo Jesus dito iso di jay, maabak ka. Imbes nga pinaksyat mo di demonyo na, ni Apo Jesus tinapaksyat na, kimarit ka mat. Padasin nyo. Hanyo mari na di jay, adda diti aldaw nga nagmayat di jari nam, nakakondisyon ka nga agtrabaho ang nasayaat, apang ka magkakaaruba nga nasayaat, makakita ka intunukan, nagbaliw, apaya, nakapsot, ni Apo Jesus, nagbaliw di mood mo, inabak na ka, agin inagaw nga rod jay, positive kin negative dita. Agbalinak nga honest at tanga aldaw. Agbalinak nga nasaya at tanga aldaw. Tiyo mo na nga tropa nga na sarakam ka dagitay mo, Diyos ko, CCTV ti sa nga lubungan, nadadaal kan. Aglablaban day ta. Iso nga ti misyon tayo, sino ti agmisyon da tayo, sino ti misyon tayo ni Apo Jesus. Mabalin tayo nga agbiag asiraragsak ko nakngarod nga ulit-ulitan manulat tawon tayo dito'y lubong after 100 years awan tayo ton. After how many years ka adun to tinatay kan niya yun barbaring ano umuna kayo ngam siya. Kauwan kadata nga biag mo kay spend mula ang ti saksakit tinakam. Awan makakaarupam. Tarupam din na pinapadasan tinagragsak. Apiti kunayo dagita tapal-tapal matapalan na talidingit itoy DJ rigat ditoy haan Apolos. Uri ko nagkarapangan ka hangkay pay mangmangan apay ag picture tay pay feeling blessed. Nag-PM mo tay nakautangam oy tay utang mo feeling blessed ka diyan ko na. Agrorod ka manan. Mayat madagitawang problema. Ngam ti ibagbaga na dito, i-clarify tayo ano sa dinno tayo. Han na kayat nga saun nga addaan ka. No addaan ka, idaydayo mo ni Apo Diyos, hamo ako kwa. No naparaburang ka, idaydayo mo para kanya na, hamo ako kwa. To once nga binagi mo, nagkamali ka ti misyonan. Maikadwa tap nagbaling ka nga naragsak dito'y lubong, masapon nga ni Kristo nagyan. Uri hang kag make up, mayat, naragsak, nalukay. Uri tapal ka amin nga tapal, no? Hadda kong hadda kong kuna natapusam. Haddan sapay dagiti tattao nga maas-asyanak, dandanida matayon, di dapay napadasan ti immisum ti us-usto. Handa pay napadasan ti nagkatawa ti us-usto. Piwis di katawa na, apayahang nga nadalos, han nga nalawag. Isungod nga kunana, no makontento ka, no adda ni Apo Jesus dita, nakontento ka. Iso ti ragsak mo, iso ti waragawag mo, biag mo, naragsak ka. Sino ti misyon kunana, paksyatin nyo ti demonyo, hamo mapaksyat, hanggamin makastrik ni Apo Jesus ditoy, no hamo nga paksyatin nga umuna di demonyo, anya dagi demonyo, hamot nga nagsara nga demonyo ti trabaho na kinatangsit,
kinaman naging bubukod. Ija kaming kinatangsi ti pagkapuan na. So, sumurot ti kinaman naging bubukod. Saksakit tinakem. Haang nga agpaabak. Dali kita tao nga. Haan nga agpaabak. Mabalin ayamot. No day jay tinagyan na. Uray pumusay kan. Hanto pala nalawag. Ngam no kayam ti mamakawan. Uri at damang irurumon. Uwan. Bayam ta isuda marikatan. No daddo nga magamin no danangag tayon. Datay mutten ti agrigrigat. Ijay aramid na nga madi. Dapat ka kaya tayo dayta. Anya ti sekreto na ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus. Isu na laeng. Nunapno ni Apo Jesus tapusom oray sa dinot papapanam. Oray no agkam kamalida. Oray no nya ti kungkunada king ka. Kompleto ka hanggang agbirok ti pangsulat mo tabiyag mo. Isungarag nga si kunana ka hanggang agbalbalon. Ipagpaganit-gat ni Apo Jesus kadakwada. Siyakla ka di ati balunin niyo. Ibagbaga ni Apo Jesus kadakwada, siyakla ka di ati itugot yo. Iyararo nga ang ni Apo Jesus kadakwada, nga siyakla ka di ati idanon yo. Apay nga agbalon. Kaya na nga sa uwan, han nga baybayan ni Apo Diyos isuda. Dagiti mangiwaragawag ti kinapod no. God will provide for them. And He really provides. No adda ni Apo Jesus king kaawan danagem isuna ti mangiremedyo. Isuna ti mangited day takasapulam. Isuna ti mangited ta masapul mo. Isu nga tingtingitingan tay lata ang tatanga Domingo. Anya ti kunana misyonero ak hanggang panunot ti sabali nga taon. Sika. Nadda ka di pudpud no kinaragsak ko. Ang mga taka-abay mo panunuto mo na isuna nga min kukwa. O di ka barbaridad. Sika. Haan nga sa bali. Haan nga di kamalina. May maawatan niyo. Ti pagbibiyagam sika. No adda ni Apo Jesus. No kayam nga ibiyag. Haan nga di kamalina. Tano daddo maka di kamalina. Isot pagbibiyag kay di kamalina. Agkaraabak ka. Kanya ti kunana. Ang sino ti misyonero siya. Sino ti waragawag ko ni Kristo laeng. Agkum kamtuda nak makurangan nak wen ni Kriston tulata. Paggapuan ti ragsak ko isuna. Apay nga rod Apo nga nagadumot ti mangirurumang kanya. Hammo gamin agkatawa kalat ta padasem. No adda mangirurumang king ka padasem ti agkatawa. Kunam ta kitaem. Adda nga masaktan matay. Apay nga nagragsak. amuyo ti inggitera. Nagragsak ka, agladingit da. No agbiag ka nga nawaya, marigatan da. Ti tao nga naabak, pinadas da ka lang inligis ka, limabang ka, naabak ka, di tam naabak dayay. Apaya nga min, dayay nga rod, sino mang kumpleto nga min kanya tayo iso dayta ni Apo Jesus. Kunan na mapangkay agmisyon, awan sa bali nga iwaragawag yo, kunan ni Apo Jesus, siyak laeng. Kaya mi nga taapo, haan nyo kabailan, ngem kabailak. Nagdi-claim ni Apo Jesus. At ayan na pangalaan mi nga iti masapul mi. Awahan nyo ka hangkay makabirok hangkay nga agitugot. Ngamin, siyak ti mangted, siyak ti mang supply no anya ti masapul yo. Dayta ti misyonero kakabsat. Katata, imay tayo, agdaydayo kin ni Apo Diyos, tingtingitingan tayo di puso tayo. Kasano karagsak mo, kasano kadakkel ni Apo Jesus dito'y pusom ti ragsak mo. Kasano kadakkel di talik mo. Kasano kadakkel di ayat mo. Nga uray no maparigat kakaadalata, rumimrimbaw. Medyo unag ti pamilya. Amin tayo adda problema ti pamilya. Nga mabalin nga rimbawan ni Apo Jesus. Di panagkakaaruba. Amin tayo adda problema ti panagkakaaruba. Nga mabalin nga hantay agpukos di problema, agpukos tayo itinagan na. Di trabaho. At dayan na sayaan nga katrabahuan. Nang runo na diti grupo da ka. Awan nga mabalin nga mangabak ni Apo Jesus. So nga naabak ka, nagpaabak ka. So dati kunana, ti kanunumuan nga tao dito'y lubong, ti tao nga awan ni Kristo kanya na. Ti kararagsakan nga tao dito'y lubong, no adda ni Kristo iti pusom, ure awan bariyam, kompleto ka.
No nakumpleto ni Apo Jesus tapuso mon, awan biru ko mon. Padasin nyo. Nagsarming kay tao, kitain nyo tarupayo. Jesus, wano kalaban. Ikatan nyo muna tamik apyo, agsarming kayo, bagi ni Jesus, wano bagi ti kalaban. Kitain yun ton. Assignment yaw to, mayon to ipakitan Domingo, baka agbaliw tarupayo. Di mo puso yaw. Anya nagyan na. Galad ni Jesus, wano galad ti kalaban. Maminsan tayo lang dumalyasat dito abiyag. Nagsayang nga dadaulen tayo laeng kadagito nga banbanag. Ado at challenge na ti biyak tayo. Nang runa no padasem ti agsingsing pat. Addama nga nagado ti mangirorumon. Padasem ti agayat, umadudamat nga ado ti inggitero ti lubong. Ado. Naguminawa ka, ay nagado ti manggurarod king ka. Ngum no kompleto ka, uray niya kung kunada. No kompleto ka, uray niya aramidan da, handa nga matibag, apaya kukuan na ka. Nagpili kayo. Sapay kumano ni Kristo, ti pilyon tayo.